Bedo piny, wan olego miyo famili atye kan kede en atye tenge cing Lubanga. Okwayo ni Lubanga mede miyo gi cung karacel kadi ce in the absence of Paul, God should be able to unite them together and tie them together with a rope of love so that they may remain united and carry on the legacy that Paul, as a united factor, as a head of the family, had already set, so that nothing comes in between to divide them or to tear them apart, to cause confusion, division, hatred, or any scramble over anything. Let's commend them to the merciful hands of God. Rwot, winy lega megwa. Lubanga Papawa me twero ducu, wan omito pwoyi kede cwinywa ducu pi mot me pol ame onongo in imiyowa macalo mot ame ngwec kur ame otiyo jo mapol acel macalo paco i paco mere i lobo Acholi kan, i lobo Uganda kan, kede i lobo oko papat ame en owoto iye. Opwoyi pi cwiny ame onongo in iruke kede, kede me miye, dok ibe miye calo ngat acel ame mot ka pire tek. Iye ilwonge odok boti. Ento en nino oweko botwa paco, weke mat Pauline, atin Winnie, Nancy, Robin, Emma, Mary, kede jo okene ducu ame tye kan kede en okene ame tye tenge, wote kede woti. Wan okwayo ni iye omaka me aber, medde miyo gum i komgi in nengi kede wang me kica. Okwayo dange kadi Paul dong kome pe, yik ka ma onongo in itye kede pirgi i lony wa icobere calo miti tye. Pien in ikobo i komi ni in ingeyo yik ka ma itye kede pi ngat acel acel, yik pi ber pe pi rac. Yike me miyogi anyim, yike me miyogi gen. Wan okwayo ni imi gum i komgi, iyab anyimgi. Teka ma obedo me col piny, teka ma obedo me ajok, teka ma obedo me alwidi, teka me ifaro, teko mogo me tekwaro me mito tweyogi kede dwokogi cen i nying Yecu Kricito wan ongolo oko. Wan oko ni in ibed kedgi kun iyabo anyimgi. Migi ryeko, migi yotkom, dok imigi anyim maber ame in iyiko pirgi, wek i gin ducu a gin obino tiyo ka gin oketo in itelo yo. In ibed won kom, dok ibed lawi paco, wek gin ducu ame gin okobo ka in itelo yo iye, gin obino tyeko aber kun nongo in itelogi. Wek cwinyi bed i komgi, migi yotkom, kwe cwinygi, dok imigi obed ama ni in kun in itye iyigi. Ibed Lubangagi kun gin obedo otinoni. Ye telgi koni. Paco a gin otiyo iye kede tic a gin otiyo me nino ducu, mi gum iye, wek ilony tic me cinggi. Yik ame rweko caka ma weko yo ame naka tamwa tye ni myero cobere, okwayo ni ket cingi iye wek cobere aber, wek nyinge pe rweny oko i wi lobo kan, wek bed amoni kare ducu ka opo pire, dok to medde ameda amonu. Kit acel lutinona amigi gum, wek i gin pakogi otiyo-ni gin okum wiye, dok oto ryeny. Wek tara pa mere cwinyo-na ca pe to oko, en omedde ryenyi kun ber gin i tic a gin atiyo, kop a gin akwo to okobo, i kwo a gin okwoyo, kede bedo a gin obedo kwede. Winywa, imiwa man, kun wutye gen ni iwinyo dok itiyo i cawa-ni kede kareni, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Wan dong omito wek wite gwok kede me kica Lubanga. Lubanga me akica omi wang oryeny i mewu, Lubanga omiwu gum, Lubanga omiwu yotkom, Lubanga omiwu kica, Lubanga omiwu mar, Lubanga omiwu anyim maber. Wek kuc Lubanga me kato ngec ducu gwok dong cwinywu ducu acel acel i ngeyo kede maro Lubanga kede Wod Yecu Kricito Rwotwa ki gum pa Lubanga twero ducu. Lubanga Bab, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Acel bed kedwu, gwokwu guru tin, kun nang pe ya i botwu tin kede nino me pe tum. Amen. Man ma iyi yom kadi ka watye ka lega pi Lady General Paul Lokech. Wadongo cingwa dong bot Lubanga, wapwoyi Lubanga atika pi nino matin. Oye wadongo cingwa pi latin ma mewa Chief Justice me Uganda. Ma dong otye i kinwa, Ladit Alphonse Owiny-Dollo Cigamoy ojiri malo maber. Oye wajol i kinwa RDC me Kitgum.